Ministru Komérsiu no Indústria apresia ba inisiativa setór privadu sira ne'ebé hakarak hasa'e produsaun iha rai-laran. Governante ne'e hato'o apresiasaun ne'e liga ho emprezáriu timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e ho inisiativa rasik atu hasa'e produsaun liuhusi kuda hare iha rai-laran. No setór privadu sai pilár importante atu oinsá mak bele dinamiza setór ekonómiku, inklui halo mós intervensaun hasa'e produsaun iha setór agrikultura, tantu foos no ortikultura, tanba Timor-Leste iha rai ne'ebé potensiál tebes. Governu labele servisu mesak, setór privadu mak tenke haree oportunidade ne'ebé iha atu halo intervensaun hodi aselera produsaun, nune'e Timor-Leste bele kore an husi dependénsia ba produtu importadu. Ha'u hanoin ida-ne'e tenke apresia, ita agradese ho inisiativa sira hotu ne'ebé mak mai husi ita-nia setór privadu. Ida-ne'e mak loos, tanba setór privadu mak tenke sai pilár importante para oinsá mak bele dinamiza atividade ekonómika, inklui mós sira bele halo intervensaun ba iha hasa'e produsaun iha setór agrikultura, ba iha produsaun foos nian kan, no mós ba iha ortikultura, tanba ita iha poténsia ba ida-ne'e. Agora, com certeza, governu labele halo buat hotu-hotu, ne'e, ita-nia setór privadu sira mak tenke haree oportunidade negósiu ne'ebé maka iha ne'e para sira bele halo intervensaun hodi nune'e bele aselera produsaun hodi nune'e ita kore an husi dependénsia ba produtu importadu sira-ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.